Bienvenidos, amigos, antes de sumergirnos en estos relatos oscuros que laten con el pulso de la noche. Quiero saber, ¿desde dónde nos escuchan? ¿A qué hora prefieren que las sombras susurren en sus oídos? Déjenmelo en los comentarios, los leo con gusto. Sin más, comencemos. Estas son historias de hombres curtidos por la tierra, de ranchos olvidados entre cerros retorcidos y vientos que aúllan con furia hambrienta. Aquí, la soledad no es solo un vacío, es un grito mudo que despierta cosas antiguas, cosas que duermen bajo el suelo seco y despiertan con el crujir de las ramas. Conoceremos a Rufino, un joven de 28 años que heredó una finca maldita donde las sombras danzan al borde del bosque. A Teresa, de 42 años, que escucha pasos arrastrarse en su milpa bajo una luna helada. A don Cipriano, un viejo de 70 años que quemó un espantapájaros que no dejaba de volver con ojos vacíos. A Miguel, de 35 años, que abrió una cueva prohibida y sintió el aliento frío de lo que no debía salir. A Luz, de 50 años, que ara la tierra en sueños, mientras algo susurra en su nuca. A Salvador, de 47 años, que dejó huellas infantiles invadir su rancho silencioso. Y a Isidro, de 60 años, que respondió a un muerto en la vereda y pagó un precio eterno. En estas tierras, el viento no solo sopla, trae ecos de lo que fue enterrado. La lluvia no limpia, despierta, y la oscuridad no descansa. Acecha. ¿Están listos para caminar entre estas sombras? Suscríbanse y no se pierdan lo que viene. La sombra que acecha. Con el sonido de la lluvia. Historias de terror. Me llamo Rufino. Tengo 28 años y toda mi vida la he pasado entre la tierra seca y el sol ardiente de este rancho perdido en los cerros de Oaxaca. La finca donde vivo no es mía por elección, sino por herencia. Un pedazo de suelo polvoriento que fue de mis padres y antes de ellos de mis abuelos. Desde niño aprendí a trabajar la milpa, a cuidar las gallinas flacas que picotean el suelo, a levantarme cuando el cielo aún sangra gris antes del alba. Nunca quise más que eso. El crujir de las hojas secas bajo mis botas, el silbido del viento entre los magueyes, el olor a tortilla calentándose en el comal. Pero desde hace unas semanas, algo me tiene con el corazón apretado, como si la tierra misma respirara en mi nuca con un aliento helado y hambriento. Todo empezó cuando el sol comenzó a hundirse detrás de los cerros, tiñendo el horizonte de un rojo sucio que se desangraba en la penumbra. Estaba recogiendo leña cerca del límite del bosque que abraza la finca, un rincón oscuro donde los pinos se alzan torcidos como dedos huesudos arañando el cielo. El aire se sentía pesado, más frío de lo normal, y un escalofrío me recorrió la espalda, punzante como una aguja de hielo. Al principio lo tomé como una tontería. Vivo solo desde que mi madre murió hace 3 años, y la soledad a veces juega trucos crueles. Hace que las sombras parezcan moverse, que el viento suene como un susurro ronco. Pero esa noche, mientras apilaba la leña en el patio, lo sentí otra vez. Unos ojos clavados en mí desde el borde del bosque, un peso invisible que me perforaba la piel. Intenté ignorarlo. Me metí a la casa, una construcción vieja de adobe con paredes agrietadas y un tejado de lámina que cruje con cada ráfaga de viento. Encendí la lámpara de petróleo, su luz amarillenta temblando en la penumbra como un ojo asustado.
y me senté en la silla de madera junto a la mesa. Afuera, el silencio era denso, opresivo, roto solo por el ulular lejano de un tecolote que parecía advertirme algo. Me dije a mí mismo que eran nervios, que el cansancio del día me estaba traicionando, pero no podía quitarme esa sensación de la cabeza. Algo me observaba, algo que no debía estar ahí. La primera señal clara llegó una semana después. Era tarde. El cielo ya se había tragado el sol y la oscuridad envolvía la finca como un manto negro y viscoso. Había salido a Begal a asegurar el gallinero, porque los mapaches a veces se cuelan si no trancas bien la puerta. El aire estaba húmedo, cargado de un olor a tierra mojada que anunciaba lluvia, y mis botas chapoteaban en el lodo con un sonido sordo que resonaba en la noche. Mientras ajustaba la tranca, ese escalofrío volvió, más cortante esta vez, como si alguien hubiera deslizado un cuchillo helado por mi espalda. Me volví hacia el bosque, el corazón martilleándome el pecho, y entrecerré los ojos para perforar la negrura que se alzaba al otro lado de la cerca. Ahí estaba. No sé cómo describirlo. No era un animal, porque ningún animal se queda quieto tanto tiempo, inmóvil como una estatua de piedra, sin respirar, sin parpadear. Pero tampoco era una persona. Era una silueta, una sombra más oscura que la oscuridad misma, alta y flaca, con brazos largos que colgaban a los lados como ramas muertas. Estaba ahí, al borde del bosque, donde la luz de la luna apenas rozaba las copas de los árboles, mirándome con una quietud grotesca que me heló la sangre. Saqué la lámpara del bolsillo de mi chamarra, mis manos temblando como hojas secas, y la encendí con un chasquido que cortó el silencio. El haz de luz atravesó la penumbra, iluminando troncos retorcidos y hojas podridas, pero cuando alcanzó el lugar donde estaba la sombra, no había nada, solo el bosque, mudo y vacío, respirando en la noche. Me quedé parado un rato, el aliento escapándome en jadeos cortos que temblaban en el aire helado, buscando una explicación. ¿Un reflejo? ¿Una rama torcida? Pero dentro de mí, en lo más profundo de mis tripas, sabía que no era mi imaginación. Algo había estado ahí, algo vivo, algo que me miraba con ojos que no podía ver. Esa noche no dormí. Dejé la lámpara encendida sobre la mesa, su luz parpadeante proyectando sombras largas y torcidas que danzaban en las paredes con una lentitud enfermiza. Agarré el machete que guardo bajo la cama, el metal frío quemándome las manos como si estuviera vivo, y me quedé sentado, esperando, con el corazón latiéndome en la garganta. El día siguiente pasó lento, pesado, como si la finca supiera que yo estaba asustado, pero se negara a mostrarlo. El sol ardía en lo alto, quemando la tierra con una furia voraz, y los gallos cantaban como si nada hubiera pasado. Me senté en el pórtico con un plato de frijoles y una tortilla, dura, tratando de calmar los nervios que me retorcían las entrañas. Fue entonces cuando lo vi. A lo lejos, entre los árboles del bosque, colgaba algo de una rama baja. Entrecerré los ojos, el corazón golpeándome el pecho como un tambor desbocado. Y me levanté de un salto, el plato cayendo al suelo con un estruendo seco que resonó en el patio vacío. Era un zopilote, muerto, su cuerpo flaco y desplumado colgando de una pata con un mecate viejo y podrido, oscilando en el viento como un péndulo grotesco. Caminé hacia la cerca, el machete temblando en mi mano, la bilis subiéndome por la garganta.
No era normal. Nadie cuelga un animal muerto así, con esa precisión enfermiza, justo donde yo podía verlo. Cuando llegué al borde del bosque, el olor a podredumbre me golpeó la cara, un hedor viscoso que se aferraba a mi piel y me apretaba el estómago. Pero no fue solo el zopilote lo que me hizo retroceder. En la tierra suelta, justo donde la noche anterior había visto la sombra, había huellas. No eran de botas ni de pies descalzos como los míos. Eran extrañas, irregulares, como si alguien hubiera arrastrado los dedos sobre el suelo con una lentitud hambrienta, dejando surcos torcidos que se hundían en la penumbra. Tragué saliva, el corazón martilleándome los oídos, y miré el zopilote otra vez. Sus ojos secos, opacos, parecían mirarme, acusarme, como si supieran algo que yo no. Con un corte rápido del machete, lo descolgué, el cuerpo cayendo al suelo con un golpe sordo que vibró en la tierra. Lo agarré por las plumas rotas, el frío cortante de su carne muerta quemándome las manos, y caminé hasta el arroyo que corre detrás de la finca. Lo lancé con fuerza, viendo cómo la corriente se lo tragaba con un chapoteo hambriento, llevándoselo lejos, donde no tuviera que verlo más. Pero el alivio no llegó. El aire seguía pesado, el bosque seguía callado, y la sensación de que algo me acechaba seguía respirando en mi nuca. Esa noche cerré todo temprano. Tranca en la puerta, tablas en las ventanas, la lámpara apagada para no atraer nada que pudiera estar mirando desde afuera. Me senté en la cama, el machete cruzado sobre mis piernas, los ojos fijos en la oscuridad que se colaba por las rendijas como un veneno negro. No encendí velas, no quise luz, solo esperé, con el sudor frío goteando por mi espalda, escuchando el silencio que pesaba más que cualquier ruido. Entonces lo oí. Pasos. No venían del bosque, no, venían del patio, lentos, arrastrados, como si alguien caminara con pies torcidos sobre la tierra húmeda. Me levanté despacio, el cuerpo temblando, y me acerqué a la ventana, pegando un ojo a la rendija entre las tablas. La luna colgaba baja, su luz pálida y enfermiza iluminando el patio con un resplandor helado. Ahí estaba. No era una sombra esta vez, no era un reflejo. Era algo, de pie en medio del patio, dándome la espalda. Su cuerpo flaco y desnudo, cubierto de lodo seco que brillaba bajo la luna como una piel podrida. Sus brazos colgaban largos, torcidos, las manos rozando el suelo con dedos huesudos que parecían arañar la tierra. Su cabeza era grande, desproporcionada, inmóvil, como si no necesitara girarla para saber que yo estaba ahí. Me quedé helado, el machete resbalando de mis manos y golpeando el suelo con un clangor metálico que resonó en la casa vacía. No podía moverme, no podía gritar, solo miraba, el aliento atrapado en mi garganta, mientras esa cosa seguía quieta, respirando en la noche y con una calma grotesca. Entonces giró la cabeza, no el cuerpo, solo la cabeza, un movimiento lento y antinatural que crujió como madera rota. No tenía rostro, no había ojos, no había boca, solo una mancha negra que me perforaba el alma. El mundo se nubló, la habitación dio vueltas y caí al suelo, la oscuridad tragándome como un río hambriento. Desperté cuando el sol ya quemaba las paredes, su luz roja colándose por las rendijas con una furia desesperada. Me levanté tambaleándome, el cuerpo temblando, el machete todavía en el suelo donde lo había dejado caer. Salí al patio, el arma temblando en mis manos, buscando huellas,
buscando algo que probara que no estaba loco. No había nada, ni pasos, ni lodo, ni rastro de esa cosa. Solo el viento soplando entre los árboles y el canto lejano de las gallinas. Pero en la cerca, colgando con un mecate viejo y podrido, había otro zopilote muerto, sus alas rotas oscilando en la brisa como un aviso mudo. Esa tarde decidí irme. No empaqué mucho, solo lo necesario. Una chamarra, el machete, unas tortillas duras. La finca ya no era mía. Lo supe en ese momento. Nunca lo había sido. Caminé hasta el pueblo, el sol quemándome la espalda, el corazón latiéndome en los oídos. En la tiendita de don Fermín pedí un mezcal con manos temblorosas. El viejo me miró, sus ojos pequeños y cansados clavándose en mí, como si supiera algo. «Te ves pálido, Rufino», dijo, sirviéndome el trago en un vaso de plástico. No respondí de inmediato, el líquido quemándome la garganta como un fuego helado. «¿Tú crees en cosas raras, don Fermín?», pregunté, la voz quebrándose en la penumbra. El viejo dejó la botella en el mostrador, el silencio pesando entre nosotros como un yugo de hierro. «Depende de qué llames raro», respondió, su voz grave cortando el aire. Respiré hondo, el mezcal temblando en mi mano. Algo ha estado rondando mi finca. No es gente, no es animal, no sé qué es, pero lo vi. Los pocos clientes en las esquinas fingieron no escuchar, pero sus ojos me seguían, brillando en la penumbra como luciérnagas hambrientas. Don Fermín no se rió, no se burló, solo me miró, serio, y preguntó: «¿Te dejó algo?». El estómago se me hizo nudo. «Un zopilote colgado con mecate», murmuré. El viejo asintió despacio, como si ya supiera la respuesta. «No vuelvas a esa finca, Rufino. Aquí le dicen el que camina con los solos. No tiene nombre, no es nahual, es algo viejo, algo que vive en el bosque y busca a los que están solos. Primero te observa, luego se acerca, y cuando te mira...». Hizo una pausa, negando con la cabeza. «No vuelvas». No pregunté más. Esa misma tarde dejé el pueblo, caminando sin rumbo, sin llevarme nada de la finca, ni una foto, ni un recuerdo. La dejé abierta, el gallinero suelto, la puerta sin tranca. Dicen que a veces, en las madrugadas, se ven luces titilando entre los árboles de mi terreno, como si alguien aún viviera ahí. Pero yo sé la verdad. Esa finca nunca fue mía. Siempre fue de él. Me fui a la ciudad. Conseguí trabajo en una obra cargando blocs bajo el sol ardiente. Las primeras semanas fueron tranquilas. El ruido de los carros y las voces de la gente ahogando el silencio que tanto temía. Dormía en un cuartito rentado. Un hueco de cemento con una cama dura y una ventana rota. Pensé que lo había dejado atrás, que el bosque no me alcanzaría entre tanto concreto. Pero una noche, la lluvia llegó, un golpeteo caótico que resonaba en la lámina y me taladraba los oídos como un eco hambriento. Desperté de golpe, la piel helada, el corazón martilleándome el pecho. La sensación estaba ahí otra vez. Alguien me observaba. Encendí la luz con manos temblorosas, el resplandor blanco temblando en la penumbra como un grito mudo. Y entonces lo vi. En el suelo, justo al pie de la cama, un zopilote muerto, su pata atada con un mecate viejo y podrido. La ventana estaba cerrada, la puerta trancada, pero ahí estaba, mirándome con ojos secos que brillaban en la noche. En la esquina del cuarto, la sombra se movió, alta y flaca,
Respirando en la oscuridad con una calma grotesca, salí corriendo, descalzo, sin mirar atrás, la ciudad tragándome con sus calles húmedas y sus luces parpadeantes. Desde entonces, no me quedo mucho en un lugar. Me muevo, trabajo donde puedo, duermo donde hay ruido, donde hay gente. Pero hay noches, incluso entre la multitud, que lo siento cerca. Sé que me sigue, sé que un día me va a encontrar. Anoche, en un cuartucho barato, desperté con la boca seca, el aire pesado. Sobre la mesa, el mecate viejo estaba ahí, solo, atado en un nudo flojo, como si ya no tuviera prisa, como si supiera que no puedo escapar. Teresa, la sombra que acecha. Con el sonido de la lluvia, historias de terror. Me llamo Teresa, tengo 42 años y nunca pensé que mi vida daría un giro tan oscuro por un pedazo de tierra que ni siquiera quería. Vivo en un rancho olvidado en las afueras de Michoacán, un terreno que heredé de mi tío Vicente cuando murió hace un año. Él era un hombre solitario, flaco como un espino seco, con ojos hundidos que parecían ver más allá de lo que cualquiera podía entender. Decían que estaba loco, que la soledad le había comido el alma, murmurando cosas sin sentido mientras caminaba entre los magueyes con sus manos huesudas temblando en el aire. Nunca lo conocí bien. Solo lo veía de lejos cuando mi padre lo visitaba para vender maíz en el mercado. Por eso me sorprendió tanto que, tras su entierro silencioso al que casi nadie fue, me dejaran su finca. Un pedazo de suelo árido con una casa vieja de adobe y un pozo seco que apestaba a muerte. No quería esa tierra. Nadie en la familia la quería, ni siquiera gratis. Decían que estaba maldita, que nadie duraba mucho ahí, que los animales huían y las sombras se alargaban más de lo normal. Pero yo no creía en cuentos de viejas. Siempre quise un lugar propio, un rincón donde trabajar sin rendir cuentas, donde el sudor de mis manos pudiera darme algo que fuera solo mío. Así que, sin pensarlo demasiado, agarré mis cosas, una maleta vieja, un machete, unas cobijas, y me mudé a esa finca perdida entre los cerros. El camino era un sendero estrecho, retorcido entre espinos y piedras sueltas, donde el ham del aire olía a tierra mojada y a algo podrido que no podía nombrar. Cuando llegué, el sol ya se hundía, tiñendo el cielo de un rojo enfermo que se desangraba en la penumbra. La casa era un esqueleto de adobe, con el tejado a medio caer y las ventanas cubiertas de un polvo gris que parecía vivo, respirando en las rendijas. Adentro no había más que un catre viejo que crujía como si tuviera alma, una mesa coja y un par de sillas rotas que se tambaleaban con cada paso. En la parte trasera, el pozo seco se alzaba como una boca negra, tapado con tablas podridas que gemían bajo el viento. Esa primera noche, el aire sopló con una furia salvaje, colándose por las grietas con un aullido hambriento que hacía temblar las paredes. Me acosté en el catre, el machete a mi lado, intentando dormir mientras la casa crujía como si alguien caminara sobre el tejado. Entonces lo oí, un susurro bajo, apenas un hilo de voz que subía desde el suelo, deslizándose por las rendijas como un veneno helado. Me incorporé de golpe, el corazón martilleándome el pecho, los oídos zumbando en la penumbra. Es el viento, me dije, apretando el machete con manos temblorosas, pero el sonido volvió, más claro esta vez, un murmullo ronco que no formaba palabras pero que pesaba en el aire como un lamento vivo. Salté del catre, el suelo frío quemándome los pies descalzos,
y salí al patio con el machete en alto. La luna colgaba baja, su luz pálida y enfermiza iluminando el terreno con un resplandor helado. Caminé hacia el pozo, el corazón golpeándome la garganta, algo dentro de mí gritándome que el susurro venía de ahí. Me acerqué despacio, las tablas podridas temblando bajo mis botas, y retiré una con un crujido seco que resonó en la noche. La oscuridad del pozo me tragó la mirada, un abismo negro que parecía no tener fondo. El aire que subía era frío, cortante, un aliento viscoso que se aferraba a mi piel y me apretaba el pecho. Entonces lo escuché otra vez, un susurro que subía desde las entrañas de la tierra, ronco, hambriento, como si algo respirara allá abajo. Retrocedí, el machete temblando en mis manos, y volví a tapar el pozo con un golpe seco que vibró en el silencio. Corrí a la casa, el cuerpo temblando, y tranqué la puerta con una tabla que encontré en un rincón. Esa noche no dormí. Me quedé sentada en el catre, los ojos fijos en la oscuridad, el machete cruzado sobre mis piernas, esperando algo que no podía nombrar. Al día siguiente, traté de no pensar en lo que había oído. Me puse a limpiar la casa, a arrancar la maleza que ahogaba el patio, a revisar el terreno con una furia desesperada que quemaba mis manos. Pero algo no estaba bien. Los pájaros no cantaban, las lagartijas no correteaban por las piedras, el viento no traía más que un silencio pesado que se alzaba desde el suelo y me perforaba los oídos. Esa tarde bajé al pueblo a comprar comida, tortillas, frijoles, una botella de mezcal para calmar los nervios. Cuando mencioné dónde vivía, la gente me miró raro, con ojos que brillaban en la penumbra como brasas apagadas. Un viejo en la tiendita me agarró del brazo, sus dedos huesudos clavándose en mi piel. «Véndelo, muchacha», dijo, su voz grave cortando el aire. «No te quedes ahí». «¿Por qué?», pregunté, el corazón latiéndome en la garganta. Él negó con la cabeza y se fue, dejando un vacío que me heló la sangre. Regresé a la finca con el sol ya escondido, el cielo tragado por una negrura opresiva que pesaba sobre los cerros. El aire estaba más frío, más denso, un aliento helado que se colaba por las rendijas y me quemaba la piel. Encendí la lámpara de petróleo, su luz temblorosa proyectando sombras largas y torcidas que danzaban en las paredes con una lentitud enfermiza. Me senté en la mesa, el mezcal temblando en mis manos, tratando de ahogar el miedo que me retorcía las entrañas. Entonces los ruidos volvieron, pasos lentos, pesados, como si alguien descalzo caminara alrededor de la casa, arañando la tierra con dedos torcidos. Me asomé por la ventana, el corazón martilleándome el pecho, pero no vi nada. Salí con la lámpara y el machete, el haz de luz cortando la penumbra con un resplandor débil que temblaba en la noche. El patio estaba vacío, el viento aullando con una furia voraz que sacudía los magueyes como garras invisibles, pero al acercarme al pozo, el aire cambió. Un suspiro largo, profundo, subió desde el fondo, un lamento hambriento que vibró en las tablas y me taladró los oídos. Corrí de vuelta a la casa, el cuerpo temblando, y tranqué la puerta con un golpe seco que resonó en el silencio. Esa fue la última noche que intenté dormir ahí. Al amanecer, empaqué mis cosas, el corazón latiéndome en los oídos, el sudor frío goteando por mi espalda. Pero al salir al patio, lo vi, huellas descalzas en la tierra suelta, pequeñas como de niño, pero con dedos largos, torcidos,
que se hundían en el suelo con una lentitud grotesca. No terminaban en el patio, se desvanecían en la penumbra, como si lo que las dejó nunca hubiera caminado del todo. No me quedé a entenderlo. Bajé al pueblo. Vendí la finca al primero que aceptó, casi regalándola, sin importarme el dinero. Me fui con lo puesto, dejando atrás la casa, el pozo, todo. Pensé que con eso acabaría. Me mudé a una casita en el pueblo, un rincón modesto con paredes de bloc y un tejado de lámina que crujía con la lluvia. Las primeras noches fueron tranquilas, el ruido de los gallos y los perros ahogando el silencio que tanto temía. Pero no duró. Una mañana salí al patio con un café en la mano, el sol apenas asomando en el horizonte, y las vi, huellas descalzas en la tierra húmeda frente a mi puerta, las mismas que había visto en la finca, con dedos largos y torcidos que brillaban en la penumbra como un aviso mudo. Me quedé helada, el café cayendo al suelo con un chapoteo sordo que resonó en el patio vacío. Las borré con el pie, el corazón martilleándome el pecho, y me metí a la casa, trancando la puerta con manos temblorosas. Pero esa noche, el aire se volvió denso, helado, un aliento viscoso que se aferraba a mi piel y me apretaba la garganta. Desperté a medianoche, la piel erizada, la certeza de que algo estaba en la habitación conmigo. Encendí la luz, el resplandor blanco temblando en la penumbra, y la vi, una sombra en la esquina, alta y flaca, inmóvil, mirándome con ojos que no podía ver. No grité, no me moví, solo la miré, el machete temblando en mis manos, mientras esa cosa respiraba en la oscuridad con una calma grotesca. Dio un paso hacia mí, lento, deliberado, y el mundo se nubló, la habitación girando como un torbellino hambriento. Desperté en el suelo, la luz del amanecer colándose por las rendijas con una furia desesperada, el cuerpo temblando como si algo me hubiera apretado con fuerza. Salí al patio, el corazón latiéndome en los oídos, y ahí estaban otra vez, las huellas, frescas, húmedas, rodeando la casa como si hubieran caminado en círculos toda la noche. Desde entonces, no duermo bien. Las noches son pesadas, el aire denso, los susurros deslizándose desde los rincones oscuros como un veneno helado. Rezo, prendo veladoras, pero nada lo detiene. Sé que no fue mi culpa, sé que no quería esto, pero algo me eligió en esa finca maldita, algo que vive en el pozo, algo que me sigue a donde vaya. Y cada mañana, cuando abro la puerta, las huellas están ahí, esperando, respirando en la penumbra. Don Cipriano, la sombra que acecha, con el sonido de la lluvia. Historias de terror. Me llamo Cipriano, pero todos en el pueblo me dicen Don Cipriano desde que las canas me cubrieron la cabeza y las arrugas me marcaron la cara como surcos en la tierra seca. Tengo 70 años y he trabajado este pedazo de parcela en las afueras de Jalisco, desde que era un chamaco flaco con las manos llenas de callos. Aquí nací, aquí crecí con mis padres, y aquí formé mi vida con mi mujer, Dios la tenga en su gloria, y mis hijos, que ya se fueron a buscar suerte en la ciudad. Ahora solo quedo yo, con mis 2 perros fieles, un par de gallinas flacas y la rutina que me mantiene vivo. Levantarme antes del alba, regar los surcos, deshiervar la milpa y volver a casa al caer la tarde para calentarme unas tortillas en el comal. Nunca le tuve miedo a nada. He dormido solo en el campo bajo cielos negros, he caminado los cerros de noche con el machete al cinto, he corrido a ladridos a los cuatreros cuando aún tenía fuerza en los brazos. Pero lo que pasó hace unos meses
Me tiene dudando de mi propio juicio, temblando como hoja seca en un viento hambriento. Todo empezó una mañana cualquiera, después de una noche de lluvia brava que dejó la tierra blanda y los charcos brillando como espejos rotos bajo el sol. Salí a revisar la milpa, mis botas chapoteando en el lodo con un sonido sordo que resonaba en el aire fresco. El cielo estaba despejado, pero el olor a tierra mojada pesaba en el aire, un aroma denso que se pegaba a la piel como un aliento viscoso. Caminé entre los tallos de maíz, revisando que el agua no hubiera ahogado las plantas, cuando lo vi, un espantapájaros, alto y torcido, clavado junto a la cerca de alambre que marca el límite de mi terreno. Me detuve en seco, el corazón dándome un vuelco en el pecho. Yo no había puesto nada ahí. Lo miré con desconfianza, entrecerrando los ojos bajo el sol ardiente que quemaba mi nuca. Era más alto que yo, hecho de ropa vieja y sucia, una camisa de manta desgarrada que colgaba como piel podrida y un pantalón oscuro sostenido por un palo que lo atravesaba de lado a lado. La cabeza era un costal de yute mal atado, con ojos y una boca dibujados con carbón negro que parecían sangrar en la tela. Algo en su forma me heló la sangre. No estaba flojo ni desmadejado como los espantapájaros que uno clava en la milpa. Estaba rígido, firme, como si tuviera huesos bajo esa ropa raída, como si pudieran moverse si quisiera. Pensé que era una broma de algún chamaco del pueblo. Miré alrededor, buscando huellas frescas, pero solo estaban las mías y las de mis perros, Chucho y Negro, que correteaban cerca con las orejas bajas. Apreté la mandíbula, el machete temblando en mi mano, y me acerqué al espantapájaros con pasos lentos que crujían en la tierra húmeda. Al estar cerca, noté algo raro. Olía mal, no a trapo mojado ni a paja podrida, sino a algo viejo, rancio, como si la muerte misma se hubiera metido en esa tela. Lo desaté del poste con un tirón seco, el costal cayendo al suelo con un golpe sordo que vibró en el silencio, y lo dejé tirado junto a la cerca, la camisa desgarrada oscilando en la brisa como un trapo hambriento. Seguí con mi trabajo, el sol quemándome la espalda, pero un escalofrío me recorría la nuca, punzante como una espina helada. A la mañana siguiente, cuando salí al campo con el café aún caliente en la mano, lo vi otra vez. El espantapájaros estaba de pie, clavado en el mismo lugar, su silueta alta y torcida recortándose contra el cielo gris que anunciaba más lluvia. El corazón se me subió a la garganta, el café cayendo al suelo con un chapoteo que resonó en el patio vacío. Caminé hacia él, más molesto que asustado, mis botas hundiendo la tierra con una furia desesperada. Al acercarme, el aire se volvió denso, helado, un aliento viscoso que se aferraba a mi piel y me apretaba el pecho. La cabeza de costal estaba más levantada que antes, los ojos de carbón mirándome fijo, como si me hubiera estado esperando toda la noche. Su postura era más firme, más humana, los brazos rígidos a los lados como si quisieran alzarse hacia mí. ¿Quién chingados anda jugando conmigo?, rugí, la voz cortando la penumbra, pero el silencio respondió con un peso aplastante que me robó el aire. Lo tiré otra vez, arrancándolo del poste con un crujido seco que vibró en mis manos, y lo aventé más allá de la cerca, el costal rodando por la tierra con un lamento sordo. Esa noche no pude dormir. Los perros estaban inquietos, gruñendo hacia la milpa con el lomo erizado, y el viento aullaba con una furia voraz que sacudía la casa como garras invisibles. Salí con la lámpara y el machete,
el haz de luz temblando en la oscuridad. Pero no encontré nada, solo el silencio, pesado, respirando en las sombras. Al día siguiente, el espantapájaros había vuelto, pero esta vez estaba más cerca. No en la cerca, sino dentro de la milpa, a unos metros de la casa. Lo supe apenas salí, el corazón martilleándome el pecho como un tambor desbocado. Corrí hacia él, el machete temblando en mis manos, y lo revisé con ojos desesperados. La tela de la camisa apestaba a humedad vieja, un hedor cortante que me quemaba la nariz. Los dibujos del rostro estaban más oscuros, más marcados, como si alguien los hubiera retocado en la noche. Y lo peor, los brazos estaban levantados, torcidos hacia arriba, como si intentaran alcanzarme con dedos invisibles. «¡Ya basta!», grité, la voz quebrándose en la penumbra, y lo arranqué del suelo con una furia hambrienta. Lo quemé. Hice un montón con leña seca, tiré el costal y la ropa encima, y le prendí fuego con un cerillo que temblaba en mis dedos. Las llamas rugieron con una furia voraz, devorando la tela con un crepitar seco que resonaba en el campo vacío. Vi cómo se deshacía, el costal ennegreciéndose, los brazos torcidos retorciéndose en el calor como si tuvieran vida. Me quedé ahí hasta que no quedó más que ceniza, el humo negro alzándose al cielo como un lamento mudo. «No puedes volver si no existes», murmuré, el machete temblando en mi mano, y regresé a la casa con el corazón latiéndome en los oídos. Pero esa noche, cuando me acosté en el catre, los perros empezaron a ladrar otra vez. No al campo, no a la milpa, a la casa. Me levanté de un salto, el machete en la mano, el cuerpo temblando bajo la cobija raída. Escuché un ruido afuera. Algo se arrastraba sobre la tierra, lento, deliberado. Un crujido seco que perforaba la noche y me taladraba los oídos. Me acerqué a la ventana, el aliento escapándome en jadeos cortos, y miré entre las rendijas de la madera. Algo estaba de pie junto al fogón donde había quemado el espantapájaros, alto y quieto, recortado contra la luna pálida que colgaba baja en el cielo. No podía verlo bien, pero el aire se volvió helado, un aliento viscoso que se colaba por las grietas y me quemaba la piel. Salí con la lámpara temblando en la mano, el machete alzado como un escudo frágil, pero no había nada, solo la ceniza revuelta, esparcida en la tierra como si algo la hubiera pisoteado con furia. Los perros seguían gruñendo, sus ojos brillando en la penumbra, y el silencio pesaba más que nunca, un vacío que respiraba en mi nuca con una calma grotesca. No dormí esa noche. Me quedé en el catre, el machete cruzado sobre mi pecho, los oídos zumbando en la oscuridad, esperando algo que no llegaba. Al amanecer, no salí al campo. Me quedé en el corredor con los perros a mi lado, el sol quemándome la cara con una furia desesperada. El día pasó lento, pesado, como si la tierra supiera que yo estaba asustado, pero se negara a mostrarlo. Al caer la noche, fui a cerrar la puerta, el corazón latiéndome en la garganta, y lo vi, afuera, junto a la cerca, inmóvil, el espantapájaros. No podía ser. Lo había quemado. Había visto cómo las llamas lo devoraban hasta las cenizas, pero ahí estaba, alto y torcido, recortado contra el cielo negro. Y esta vez no tenía cabeza de costal, no tenía cabeza en absoluto. Cerré la puerta con un golpe seco, el cerrojo chirriando con un lamento metálico que resonó en la casa vacía. La noche fue eterna. Escuché pasos en la tierra, lentos,
arrastrados, crujiendo alrededor de la casa como si algo caminara en círculos con una paciencia voraz. El resuello de algo vivo, algo que no debía estarlo, se colaba por las rendijas con un susurro hambriento. Los perros gruñían bajo, acurrucados a mis pies, y yo me quedé inmóvil, el machete temblando en mis manos, rezando en voz baja para que el alba llegara pronto. Cuando el sol finalmente se alzó, salí con cautela, el arma en alto, buscando huellas, buscando pruebas. No había nada, solo la tierra removida en círculos alrededor de la casa, como si algo hubiera estado ahí toda la noche, esperando. Desde entonces, no duermo igual. Cada vez que camino por la milpa, siento que algo me observa desde las sombras, algo que no debí tocar. Pasaron 3 días sin novedades, pero la calma era un engaño. Una madrugada, un sonido me despertó. Toc, toc, toc. Suave, rítmico, como si alguien golpeara la ventana con dedos torcidos. Los perros gruñeron, el lomo erizado, mirando la ventana con ojos brillantes en la penumbra. No me atreví a levantarme, el machete temblando en mis manos, el corazón martilleándome el pecho. El ruido siguió, eterno, perforando la noche con una calma grotesca, hasta que el silencio volvió, pesado, respirando en las sombras. Al amanecer, salí con el sol quemándome la cara, revisando la tierra con ojos desesperados. No había huellas, pero en la madera de la ventana había 3 marcas largas, profundas, como si algo hubiera arañado la superficie con una furia helada. Ya no podía más. Fui al pueblo, hablé con don Lupe, el viejo que vende maíz, y siempre sabe más de lo que dice. ¿Un espantapájaros que vuelve? Le conté, la voz quebrándose en la penumbra. Él me miró, el ceño fruncido, y se santiguó con dedos temblorosos. Esa tierra tiene historia, Cipriano. Antes de tu padre, ahí vivía un hombre solo, un jornalero que cosechaba más de lo normal. Decían que tenía pacto con el malo. Un día desapareció, y nadie quiso esa parcela hasta que tu familia llegó. ¿Y qué hago?, pregunté, el mezcal temblando en mi mano. No lo toques más, dijo, bajando la voz. Si lo quemaste y volvió, no es cosa buena, déjalo quieto. Esa noche regresé a casa antes de que oscureciera, trancando todo con tablas y rezos. A medianoche lo escuché otra vez. Toc, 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 pero no en la ventana. En la puerta, los perros gruñeron, las orejas tensas, y yo me quedé inmóvil, el machete temblando en mis manos. Entonces sentí algo peor, una respiración lenta, pesada, del otro lado de la madera, esperando con una paciencia voraz. No abrí, no hablé, solo esperé, el sudor frío goteando por mi espalda, hasta que el primer gallo cantó y el aire se aligeró. Al día siguiente, la tierra frente a la casa estaba revuelta, como si algo hubiera estado de pie ahí toda la noche, respirando en la penumbra. No podía quedarme más. Vendí la parcela unas semanas después, rápido, barato. A quien quisiera tomarla, me fui a vivir con mi hijo al pueblo, lejos de la milpa, lejos de ese espantapájaros que no dejaba de volver. Pero a veces, en las madrugadas, despierto con un frío cortante en el pecho y creo escuchar toc, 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 suave, hambriento, llamándome desde la oscuridad. Miguel, la sombra que acecha con el sonido de la lluvia. Historias de terror,
Me llamo Miguel. Tengo 35 años y siempre he sido hombre de campo, criado entre el polvo y el sudor de un rancho al sur de Guanajuato. Mi familia ha bajado estas tierras desde que tengo memoria. Maíz que crece torcido bajo el sol ardiente, frijoles que se aferran a la tierra seca, calabazas que brotan en temporadas si la lluvia se digna a caer. Mi padre me dejó este pedazo de suelo cuando murió hace 5 años, y desde entonces he vivido aquí solo, salvo por algún peón que contrato cuando la cosecha aprieta. Mi mujer, Elena, y mi hija, Clarita, viven en el pueblo a unos 10 kilómetros, donde la niña va a la escuela y mi mujer no se siente tan sola entre el silencio de los cerros. A mí no me pesa la soledad. Me gusta el crujir de las ramas bajo mis botas, el canto de los grillos en la noche, el olor a tierra mojada después de un aguacero. Pero lo que encontré hace unos meses me tiene temblando como chamaco asustado, con un frío cortante que no se me quita de los huesos. Todo empezó una mañana de octubre, después de una tormenta brava que azotó el rancho toda la noche. La lluvia había caído con una furia voraz, golpeando el tejado de lámina con un tamborileo ensordecedor que resonaba en la casa, como un lamento hambriento. Al amanecer, salí a revisar los cultivos, mis botas hundidas en el lodo que brillaba bajo un sol débil y enfermizo. El aire olía a tierra fresca, pero había algo más, un hedor rancio que se colaba por mi nariz y me apretaba el estómago. Caminé por la milpa, revisando los tallos torcidos, cuando lo vi, un hundimiento cerca del lindero del terreno, entre unas rocas grandes que siempre habían estado ahí, como si la lluvia hubiera lavado la tierra y abierto una boca negra en el suelo. Me acerqué despacio, el corazón latiéndome en el pecho, el machete temblando en mi mano. No era un simple socavón. Entre las rocas, el suelo se había abierto en un boquete oscuro, un agujero que exhalaba un aire frío y cortante que me quemaba la cara como hielo afilado. Tanteé la abertura con una vara larga, el palo hundiéndose en la negrura con un crujido seco que vibró en el silencio. Era profundo, más de lo que esperaba, y algo en ese frío extraño me erizó la piel. Aquí, en pleno campo, el calor es rey, y un soplo helado saliendo de la tierra no tiene sentido. Pero en lugar de alejarme, sentí una curiosidad hambrienta, una necesidad torcida de saber qué había ahí abajo. Regresé a la casa, el sol quemándome la espalda, y agarré una lámpara de petróleo y el machete, por si acaso. Volví al boquete con pasos lentos, el corazón martilleándome los oídos, y me metí poco a poco, deslizándome por la abertura con un crujido de tierra que resonó en la penumbra. La luz de la lámpara cortó la oscuridad, revelando un túnel estrecho con paredes de piedra lisa, demasiado lisas, como si alguien las hubiera tallado con manos antiguas. Avancé unos metros, el aire helado envolviéndome como un manto viscoso, y entonces lo vi. En las paredes, figuras talladas, rostros alargados con ojos grandes y bocas abiertas en gritos mudos, algunos encorvados como si rezaran, otros retorcidos con brazos largos que parecían arañar la piedra. Toqué una con los dedos, la rugosidad helada quemándome la piel, y un escalofrío me recorrió la espalda, punzante como una aguja de hielo. Eran viejas, más viejas que cualquier cosa que hubiera visto en estos cerros, pero no podía adivinar cuánto tiempo llevaban ahí. Seguí avanzando.
el túnel ensanchándose con cada paso, hasta que se abrió en una caverna amplia, la luz de la lámpara temblando en la penumbra como un ojo asustado. Miré hacia atrás, la entrada todavía visible como una mancha de luz lejana. Pero al fondo, el suelo se hundía en una rampa natural que bajaba hacia una oscuridad voraz. Un pasillo que parecía no tener fin. Me acerqué con cautela, el machete temblando en mi mano, y el aire cambió, volviéndose más denso, más helado, un aliento viscoso que se aferraba a mi piel y me apretaba el pecho. Entonces lo vi, a unos metros adelante, donde la luz apenas alcanzaba, una figura. Al principio pensé que era otra talla en la pared, pero sobresalía del suelo, alta y torcida, recortada contra la negrura como un espectro hambriento. Me acerqué despacio, el corazón martilleándome la garganta, y lo que vi me heló la sangre. Era una estatua, pero no como las otras. Era de tamaño humano, un hombre encorvado con los brazos extendidos, el rostro tallado en una mueca de angustia que perforaba la noche. Pero no era solo piedra. Había algo en su forma, en su postura, que me hizo sentir que no estaba muerta, que respiraba en la oscuridad con una calma grotesca. No quise seguir. Algo dentro de mí rugió, gritándome que me fuera, que había visto demasiado. Di la vuelta, el machete temblando en mi mano, y caminé rápido hacia la salida, el eco de mis pasos resonando en la caverna como un lamento seco. Pero entonces lo sentí, un cambio en el aire, un peso aplastante que se alzaba desde el suelo y me perforaba la nuca. Me detuve un segundo, el aliento escapándome en jadeos cortos, y escuché nada, solo el silencio, pesado, respirando en las sombras. Aceleré el paso, la lámpara temblando en mi mano, y salí del túnel con un tropiezo que me dejó jadeando en la tierra húmeda, el sol quemándome la cara como un castigo. Desde ese día no volví a entrar. Pensé en contárselo a alguien, tal vez a los del pueblo, pero un frío cortante me detenía, un miedo torcido que me apretaba las entrañas. Cada vez que pasaba por esa zona del rancho, sentía unos ojos clavados en mí desde la oscuridad, un peso invisible que me taladraba la piel. Los días pasaron, pero la inquietud no se iba. Las noches en mi casa eran pesadas, el sueño roto por despertares bruscos, la piel erizada como si alguien estuviera parado fuera de mi puerta, respirando en la penumbra. Al principio lo achaqué al cansancio, al calor, pero entonces los animales empezaron a actuar raro. Los perros, que siempre dormían tranquilos en el patio, ladraban hacia la negrura con el lomo erizado, las orejas tensas. Una mañana encontré una gallina muerta, sin mordidas, solo con los ojos abiertos y la boca torcida en una mueca que me recordó a las figuras de la cueva. Una noche desperté de golpe, no por un ruido, sino por un silencio total, un vacío que tragaba los grillos, el viento, todo. Me senté en el catre, el corazón latiéndome en la garganta, el sudor frío goteando por mi espalda. Entonces lo escuché, un murmullo lejano, bajo, apenas un hilo de voz que se deslizaba desde la oscuridad como un veneno helado. Me levanté con el machete en la mano, la lámpara temblando en la otra, y salí al patio, el haz de luz cortando la penumbra con un resplandor enfermizo. Los perros no ladraban, estaban acurrucados en un rincón, temblando, y el murmullo seguía, más claro ahora, un lamento hambriento que venía del lindero, de la cueva. No sé por qué lo hice, pero caminé hacia allá, el corazón martilleándome el pecho, el machete temblando en mi mano.
Cada paso era un crujido seco que resonaba en la noche, el aire helado envolviéndome como un manto viscoso. Cuando llegué al boquete, el murmullo se volvió un susurro ronco, subiendo desde el fondo con una furia desesperada que me taladró los oídos. El aire que salía era más frío, más denso, un aliento vivo que se alzaba desde la tierra y me quemaba la piel. Tragué saliva, el cuerpo temblando, y di un paso atrás. No quería entrar, pero algo me decía que si no lo hacía, nunca tendría paz. Respiré hondo, la lámpara temblando en mi mano, y bajé con cautela, el suelo resbaloso crujiendo bajo mis botas. Todo parecía igual. Las paredes lisas, las figuras talladas con rostros retorcidos. Pero al llegar a la caverna, algo había cambiado. En la pared, justo a la entrada, había una nueva figura, alta y encorvada, los brazos extendidos, la boca abierta en un grito mudo. Mi sangre se heló cuando reconocí el rostro. Era el mío, tallado en la piedra con una precisión enfermiza que perforaba la noche. Solté la lámpara con un clangor metálico que resonó en la caverna y corrí, el cuerpo temblando, el aire helado persiguiéndome como garras invisibles. Salí disparado, tropezando en la tierra húmeda, y no paré hasta llegar a la casa, el corazón latiéndome en los oídos. Esa noche no dormí. Al amanecer, tomé una pala y empecé a tapar la entrada, apilando piedras y troncos con una furia desesperada que quemaba mis manos. No sé si fue suficiente, pero hasta ese momento no volví a escuchar el murmullo. Aún así, cada noche, el sueño era un lujo roto, el aire denso, la sensación de que algo me observaba desde las sombras. Una madrugada, desperté con un frío cortante en el pecho, un sonido suave raspando la madera de la mesa en la cocina. Me levanté descalzo, el machete temblando en mi mano, y caminé en la penumbra, el corazón martilleándome la garganta. En la mesa había marcas profundas, talladas con un patrón torcido, rostros encorvados, bocas abiertas, como las de la cueva. No podía seguir así. Fui al pueblo. Hablé con don Chucho, un viejo vecino que sabía más de lo que decía. ¿Una cueva con figuras? Le conté, la voz quebrándose en la penumbra. Él suspiró, sus ojos cansados clavándose en mí. Hay lugares donde no debes meterte, Miguel. Cosas antiguas, cosas que es mejor dejar quietas. Dicen que esas cuevas eran sagradas, que los viejos las usaban para enterrar lo que no debía salir. ¿Y qué hago?, pregunté, el mezcal temblando en mi mano. No vuelvas, dijo, bajando la voz. Si lo despertaste, ya no te suelta fácil. Me fui al pueblo con Elena y Clarita, dejando el rancho abandonado, el corazón latiéndome en los oídos. Las primeras semanas en una casita rentada fueron tranquilas, el ruido del pueblo ahogando el silencio que tanto temía. Pero una noche, Clarita se despertó gritando, abrazada a su cobija, los ojos llenos de lágrimas. «Papá, el señor triste está en la ventana», lloró, temblando. «¿Qué señor, mi vida?», pregunté, el estómago haciéndose nudo. «El que no tiene cara», susurró. Corrí al patio, el machete temblando en mi mano, pero no había nada, solo la tierra removida frente a la casa, brillando en la penumbra como un aviso mudo. Volví al rancho solo, el sol quemándome la espalda, una bolsa de tierra en la mano que don Chucho me dio con palabras que no entendí. Entré a la cueva, el aire helado envolviéndome como un manto viscoso, y tiré la tierra al fondo, rezando en voz baja con una furia desesperada. La sombra estaba ahí,
inmóvil, deslizándose hacia atrás como si algo la jalara. El aire se aligeró, el frío se fue y salí sin mirar atrás. Esa noche, Clarita durmió tranquila, pero yo sé que hay cosas que no deben descubrirse y que el rancho nunca me soltará del todo. Luz, la sombra que acecha, con el sonido de la lluvia. Historias de terror. Me llamo Luz, tengo 50 años y he pasado mi vida entre la tierra y el sol ardiente de un rancho apartado en los cerros de Querétaro. Soy mujer de campo, con las manos curtidas por años de sembrar maíz y de siervar surcos bajo un cielo que quema sin piedad. Vivo con mi marido, Anselmo, en una casa de adobe, con tejado de lámina que cruje con cada ráfaga de viento. Nuestros hijos se fueron hace tiempo a la ciudad, buscando una vida menos dura, dejándonos solos con el silencio de los magueyes y el canto lejano de los gallos. Siempre me gustó esta vida, el olor a tortilla calentándose en el comal, el crujir de la tierra bajo mis guaraches, el ritmo tranquilo de los días que empiezan antes del alba. Pero desde hace unas semanas algo me tiene temblando como hoja seca, con un cansancio helado que me aplasta los huesos y un miedo torcido que no me suelta. Todo empezó sin aviso, como un mal sueño que se cuela en la realidad. Siempre me acuesto temprano, antes de las 9, porque el día en el campo arranca cuando el cielo aún sangra gris, pero desde hace un tiempo despierto cada mañana con el cuerpo molido, como si hubiera pasado la noche entera arando la milpa sin descanso. Los brazos me duelen con un agotamiento voraz, los músculos temblando como si hubieran cargado la yunta bajo un sol hambriento, la piel áspera como si el polvo de la tierra se me hubiera metido por dentro. Al principio pensé que era la edad, que los años ya me estaban cobrando factura, pero esto era diferente, un cansancio que me exprimía hasta las entrañas, como si algo me hubiera robado la fuerza mientras dormía. «Estás trabajando de más, Luz», me dijo Anselmo una mañana, sirviéndome un café negro que humeaba en la taza de barro. Sus ojos oscuros me miraron con una chispa de preocupación, sus manos callosas temblando un poco mientras dejaba el jarro en la mesa. «Ya no tienes 30 años, vieja». «Si me acuesto temprano, Anselmo», respondí, la voz quebrándose en la penumbra. «¿Cómo es que amanezco así?». Él se quedó callado, removiendo su café con una cuchara gastada, el silencio pesando entre nosotros como un yugo de hierro. Parecía que quería decir algo, pero sus labios se apretaron, guardando un secreto que no se atrevía a soltar. «¿Qué pasa?», insistí, el corazón latiéndome en el pecho. «Yo te he visto, Luz», murmuró finalmente, su voz grave cortando el aire como un machete helado. «¿Visto qué?», pregunté, el café temblando en mis manos. Él respiró hondo, los ojos fijos en la mesa, como si temiera mirarme. «En las noches, cuando me levanto al baño, o cuando el viento me despierta, te he visto allá afuera, en el campo». Se me fue el aliento, un frío cortante recorriéndome la espalda como una aguja de hielo. «¿Haciendo qué?», susurré, el corazón martilleándome la garganta. «Arando», dijo, su voz temblando en la penumbra. «Te veo de pie con la yunta y el arado, caminando de un lado a otro, despacio, como si fuera de día». No supe qué responder. Pensé que estaba bromeando, pero su rostro estaba pálido, los ojos hundidos por un miedo que no podía esconder. Esa noche le pedí que me despertara si me veía salir. «Despiértame, Anselmo, no me dejes andar como loca», le dije, el cuerpo temblando bajo la cobija raída. Él asintió,
serio, y se acostó a mi lado, el catre crujiendo con un lamento seco que resonó en la casa vacía. Me acosté inquieta, la mente revuelta como un río desbocado, el corazón latiéndome en los oídos. Dormí con un sueño frágil, roto por sombras que no podía ver, y desperté al alba con el mismo cansancio helado, los brazos temblando, las manos ásperas como si hubiera arañado la tierra toda la noche. Anselmo estaba sentado en la silla junto a la mesa, la cara pálida, los ojos fijos en mí, como si hubiera visto un fantasma. «No te despertaste, Luz», murmuró, la voz quebrándose en la penumbra. «Te levantaste como siempre, tomaste la lámpara de petróleo, la prendiste y saliste». «¿Y por qué no me paraste?», rugí, el corazón martilleándome el pecho. «Te llamé, vieja, pero no reaccionabas», dijo, temblando. Seguías caminando, como si no me oyeras. Me senté en el catre, el cuerpo temblando, la cabeza dándome vueltas. «A ver, muéstrame», le dije, levantándome con piernas que apenas me sostenían. Anselmo me miró con miedo, pero se levantó sin decir nada y salió al patio, el sol apenas asomando en el horizonte con un resplandor enfermizo. Seguí sus pasos, el aire frío quemándome la piel, y me señaló el suelo con un dedo tembloroso. Ahí estaban, surcos frescos en la tierra, largos y torcidos, como si alguien hubiera pasado el arado toda la noche con una furia desesperada. Miré mis guaraches, llenos de polvo y lodo seco, brillando en la penumbra como un acusador mudo. Me dejé caer en la silla de madera, la cabeza entre las manos, el corazón latiéndome en la garganta. «¿Qué me está pasando, Anselmo?», susurré, la voz cortando el silencio. Él no respondió, solo me miró, el miedo respirando en sus ojos como un lamento vivo. Pasé los siguientes días tratando de no dormir, bebiendo café hasta la madrugada, el líquido negro temblando en mis manos como un veneno amargo. Até un mecate a mi muñeca y al catre, pensando que si me movía me jalaría de vuelta, pero el cansancio me vencía siempre, un peso aplastante que me hundía en la oscuridad. Cada mañana era lo mismo, el cuerpo molido, las manos ásperas con tierra bajo las uñas, los surcos frescos brillando en el patio como una advertencia torcida. Decidí hacer algo más. Puse una cubeta de agua junto a la puerta, un truco para despertarme si salía dormida. Pero al amanecer la encontré volcada, el agua esparcida en la tierra con un charco que reflejaba el cielo gris como un espejo roto. Anselmo me encontró esa mañana sentada en la mesa, las manos temblando, abriéndose y cerrándose como si no fueran mías. «Luz, esto no es normal», dijo, la voz grave resonando en la casa vacía. «Lo sé», murmuré, el corazón latiéndome en los oídos. Esa noche, él tomó una decisión. «Voy a verte con mis propios ojos», dijo, sentándose en la silla con la lámpara encendida, el machete cruzado sobre sus piernas. No quise discutir, el miedo quemándome las entrañas, y me acosté en el catre, el cuerpo temblando bajo la cobija. Dormí con un sueño frágil, roto por sombras que susurraban en la penumbra, y desperté al alba con Anselmo mirándome, la cara pálida, los ojos hundidos por un terror que no podía nombrar. «No eras tú, Luz», susurró, la voz quebrándose en la penumbra.
¿Cómo que no era yo? Rugí, el corazón martilleándome el pecho. Eras algo más, dijo, temblando. Te levantaste como siempre, pero tu cara, tus ojos, no eras tú. Caminaste con la lámpara en la mano, pero parecía que alguien más te movía. No hablabas, no reaccionabas cuando te llamé. Me quedé helada, el aire denso envolviéndome como un manto viscoso. ¿Y qué hice?, pregunté, la voz cortando el silencio. Paraste, murmuró, pero no estabas sola. Había una sombra detrás de ti, inclinada sobre tus hombros, susurrándote algo al oído mientras trabajabas. No recordaba nada, y eso era lo peor. Esa misma tarde, Anselmo me llevó al patio otra vez, el sol quemándome la cara con una furia desesperada. Los surcos estaban ahí, frescos, torcidos, brillando en la tierra húmeda como un grito mudo. Nos vamos, Luz, dijo, la voz grave resonando en el silencio. No supe qué responder, el cuerpo temblando, la cabeza dándome vueltas. Empacamos lo necesario, unas cobijas, algo de ropa, los pocos pesos que guardábamos en una lata vieja. Dejamos la casa, la tierra, todo, sin mirar atrás. Anselmo manejó la troca con manos temblorosas, el rancho desvaneciéndose en el polvo como un mal sueño. Nos quedamos con mi hermana Rosa en el pueblo, en un cuartito detrás de su casa con paredes de bloc y un tejado que crujía con la lluvia. Ella nos recibió con café caliente, sus ojos oscuros clavándose en mí, como si supiera algo. ¿Qué te hicieron, Luz?, preguntó, la voz temblando en la penumbra. No sé, murmuré, el cansancio helado todavía apretándome los huesos. Rosa me miró un rato, sus dedos fríos rozando mi mano. Tienes la mirada perdida, como si una parte de ti no estuviera aquí, dijo, la voz cortando el aire. ¿Te han dicho algo en sueños? Negué con la cabeza, el corazón latiéndome en la garganta. No sueño, susurré, pero ella me apretó los labios. Sí sueñas, Luz, pero no te dejan recordar. Esa noche, en el cuartito, Anselmo me despertó sacudiéndome, el pánico brillando en sus ojos. Luz, despierta, rugió, la voz cortando la penumbra. Me incorporé de golpe, el cuerpo temblando, un grito helado subiéndome por la garganta. ¿Qué pasa?, pregunté, el corazón martilleándome el pecho. Te levantaste otra vez, murmuró, temblando. Corrimos al patio, el aire frío quemándome la piel, y lo vimos. La tierra junto a la barda estaba removida, surcos frescos brillando en la penumbra como si hubiera arado toda la noche. No importaba dónde estuviera, seguía trabajando. Seguía siendo jalada por algo que no podía ver. Fui a ver a doña Chonita, una vieja curandera que vivía al otro lado del pueblo, entre nopales y huizaches. Me recibió con un cigarro en la boca, sus ojos oscuros clavándose en mí, como si ya supiera todo. ¿Qué fue lo último que sembraste en tu tierra?, preguntó, la voz grave resonando en la penumbra. Maíz, respondí, temblando. ¿Y antes? Nada. Dejé descansar el campo un año, dije, el corazón latiéndome en los oídos. Ella asintió, escupiendo al suelo. Encontraste algo, ¿verdad?
Un escalofrío me recorrió la espalda. «Unas piedras grandes», murmuré. Las moví para que no estorbaran. El silencio se hizo pesado. Un vacío que me perforó la piel. «Ya no era tu campo, Luz», dijo, su voz cortando el aire. «Algo estaba ahí antes y lo despertaste». «¿Qué hago?», pregunté, el cuerpo temblando. «Tienes que volver», dijo, seria. «Termina lo que empezaste, o te va a jalar hasta que no despiertes». Regresamos al rancho al día siguiente, el sol quemándome la espalda, el machete temblando en mi mano. Caminé al campo con la yunta, el cuerpo moviéndose solo, guiado por una fuerza torcida que respiraba en mi nuca. Las piedras estaban ahí otra vez, en el mismo lugar, brillando en la penumbra como un aviso mudo. Aré con una furia desesperada, el sudor frío goteando por mi espalda, el aire helado envolviéndome como un manto viscoso. Sentí algo detrás de mí, respirando en mi oído, pero no volteé. Terminé el último surco, el viento cambiando, el aire aligerándose, y solté la yunta con manos temblorosas. Anselmo me jaló hacia la troca, el rancho desvaneciéndose en el polvo. Esa noche dormí sin pesadillas, pero soñé. Una figura alta, oscura, caminando entre los surcos, llamándome por mi nombre, esperando que volviera a arar. Salvador, la sombra que acecha, con el sonido de la lluvia. Historias de terror. Me llamo Salvador. Tengo 47 años y toda mi vida ha sido el campo. Un rancho perdido en los cerros de Puebla donde la tierra es dura y los días más duros todavía. Vivo solo desde que mi mujer, Rosa, murió hace 4 años. Un golpe que me dejó el alma seca como el suelo en temporada de sequía. Mis hijos se fueron al pueblo, buscando trabajo en fábricas y una vida que no huela a sudor y maíz quemado. Solo vienen de vez en cuando el tiempo les sobra, pero yo me quedé aquí, porque esta tierra es lo único que sé. El crujir de las ramas bajo mis botas, el canto de los grillos que rompe la noche, el silencio pesado que se alza desde los magueyes. Nunca le tuve miedo a estar solo, pero hace unas semanas algo empezó a rondar mi rancho. Algo que me tiene temblando como chamaco perdido, con un frío cortante que me quema los huesos. Todo comenzó una mañana tranquila, el sol apenas asomando en el horizonte con un resplandor pálido y enfermizo. Salí a revisar el maizal, mis guaraches chapoteando en la tierra húmeda, después de una llovizna leve que había caído en la madrugada. El aire olía a tierra mojada, fresco, pero había un peso en él, un aliento viscoso que se pegaba a mi piel y me apretaba el pecho. Caminé entre los tallos torcidos, revisando las mazorcas, cuando lo vi. Huellas pequeñas, descalzas, marcadas en el lodo como si un niño hubiera corrido por ahí. Me detuve en seco, el corazón latiéndome en el pecho, el machete temblando en mi mano. No había chamacos cerca. Mi rancho está a leguas del pueblo y los únicos niños están a más de 1 hora a pie. Al principio pensé que alguien del pueblo había pasado por ahí, aunque no tenía sentido. No había huellas de botas ni de caballo, solo esas marcas infantiles, nítidas, brillando en la tierra húmeda como un aviso mudo. Las seguí con pasos lentos, el corazón martilleándome los oídos, y vi que empezaban cerca de la cerca de alambre que rodea mi terreno, zigzagueando entre el maíz como si alguien hubiera estado jugando. Pero entonces se detenían de golpe, desvaneciéndose en la penumbra, como si quien las dejó se hubiera esfumado en el aire.
No había rastro de regreso. No había nada. Solo el silencio, pesado, respirando en las sombras. No le dije a nadie. En el pueblo el chisme corre como agua de río, y si contaba esto, seguro dirían que me estaba volviendo loco o que alguna bruja andaba suelta. Decidí vigilar esa noche para pillar al que estuviera entrando a mi tierra. Agarré la lámpara de petróleo y el machete, me envolví en una cobija vieja y me senté en el corredor, el corazón latiéndome en la garganta. El campo estaba quieto, el viento susurrando entre las hojas secas con un lamento seco que perforaba la noche. Los grillos cantaban, los sapos croaban, y yo esperaba, la luz de la lámpara temblando en la penumbra como un ojo asustado. Eran como las 2 de la mañana cuando lo oí. Pasos suaves, arrastrados, como si alguien caminara descalzo sobre la tierra húmeda. Me puse de pie despacio, el machete temblando en mi mano, y caminé hacia el maizal, la lámpara alzada con un resplandor enfermizo que cortaba la negrura. Las huellas estaban ahí otra vez, frescas, marcadas en el lodo con una precisión grotesca. No vi a nadie, pero los pasos seguían, moviéndose entre los tallos con un crujido seco que me taladró los oídos. ¿Quién anda ahí?, grité, la voz firme resonando en el silencio, pero no hubo respuesta, solo el susurro de las hojas danzando en la brisa. Avancé unos metros, siguiendo el sonido, el corazón martilleándome el pecho, hasta que las huellas se detuvieron otra vez, desvaneciéndose en la penumbra como un espectro hambriento. Levanté la lámpara, el haz de luz temblando en la oscuridad, pero no había nada, ni un movimiento, ni una sombra. El viento se calmó de pronto, el aire volviéndose denso, helado, un aliento viscoso que se aferraba a mi piel y me apretaba la garganta. Entonces lo escuché, un susurro bajito, apenas audible, infantil, que perforó la noche como una aguja helada. Tío Salvador. Me congelé, el machete resbalando en mi mano sudorosa, el corazón latiéndome en los oídos como un tambor desbocado. ¿Quién eres?, rugí, girándome de golpe, la luz de la lámpara cortando la penumbra. No había nadie, pero el susurro volvió, más cerca. Tío Salvador. No reconocí la voz, no podía ser real. Retrocedí, el cuerpo temblando, el machete alzado como un escudo frágil. Entonces oí una risa baja, quebrada, que venía de todos lados, rebotando entre los tallos con una furia hambrienta. Salí de ahí casi corriendo, el corazón martilleándome la garganta, y cerré la puerta de la casa con un golpe seco, el cerrojo chirriando con un lamento metálico que resonó en el silencio. Me quedé sentado junto a la lámpara hasta el amanecer, el sudor frío goteando por mi espalda, la risa todavía zumbando en mis oídos. A la mañana siguiente, revisé el maizal con el sol quemándome la cara. Las huellas estaban ahí otra vez, más esta vez, y no solo de niños. Había otras más grandes, de adultos, marcadas en la tierra húmeda con una precisión enfermiza. Desde entonces, no salí de noche. Cerraba todo al oscurecer. Trancaba la puerta con tablas y me quedaba en el catre con el machete al lado, el corazón latiéndome en la garganta. Pero las huellas seguían apareciendo, cada día más cerca. Primero en el patio, luego en el corredor, hasta que una mañana las vi frente a la puerta, profundas, como si alguien hubiera estado parado ahí toda la noche, esperando con una paciencia voraz. No aguanté más. Fui al pueblo a hablar con don Pepe, un viejo que sabía de cosas raras del campo. Me costó sacarle las palabras, pero cuando le conté lo de las huellas, se quedó callado, mirando el suelo con ojos cansados.
Eso no es cosa buena, Salvador, dijo al fin, la voz grave cortando el aire. A lo mejor son ánimas, o algo peor. Yo no creía en esas cosas, pero su tono me heló la sangre. ¿Y qué hago?, pregunté, el mezcal temblando en mi mano. Déjales una ofrenda, murmuró. Agua, comida. Si son ánimas, se van solas. Si no, no terminó. Pero el silencio pesó como un yugo de hierro. Esa noche, antes de trancar todo, dejé un plato con frijoles y tortillas en el corredor, junto a un jarro de agua. El corazón latiéndome en los oídos. Me metí a la casa, cerré con llave y me quedé en el catre, el machete temblando en mis manos. A la una, los oí. Pasos, muchos, no solo de niños, sino de adultos, arrastrándose en el corredor con un crujido seco que perforaba la noche. Escuché el plato moverse, el jarro caer, un golpe sordo resonando en la penumbra. No salí, el cuerpo temblando bajo la cobija, el sudor frío goteando por mi espalda. Cuando amaneció, revisé. El plato estaba vacío, pero la comida estaba regada en el suelo, aplastada como si la hubieran pisoteado con furia. El agua estaba tirada, y junto allá las huellas de niños había otras más grandes, alargadas, con marcas raras en los bordes, como si tuvieran garras. Esa fue la última noche que pasé en el rancho. Ese mismo día fui al pueblo y le pedí a mi hijo mayor, Juan, que viniera por mí. Ya no puedo vivir solo, hijo, le dije, la voz quebrándose en la penumbra. El campo ya no es para mí. No le conté la verdad, no me habría creído. 2 días después, nos fuimos, y al irme, miré una última vez hacia la casa. En el corredor, marcadas en la tierra fresca, estaban las huellas, más grandes, más profundas. Y no solo de niños. Juan me llevó a la ciudad, a su casa, un cuartito apretado entre el ruido de los carros y las voces de la gente. Pensé que lo dejaría atrás, que el cemento ahogaría esas sombras, pero las primeras semanas fueron un engaño. Una noche, desperté de golpe, el cuerpo temblando, una presión helada aplastándome el pecho como si algo invisible me hubiera agarrado con fuerza. Miré alrededor, el cuartito oscuro, el aire denso respirando en las sombras. Entonces lo oí, suave, apenas un murmullo, pero claro como el agua. «Tío Salvador», el mismo tono infantil, la misma voz que me había perseguido en el rancho. Me incorporé de golpe, el corazón martilleándome la garganta, y encendí la luz con manos temblorosas, el resplandor blanco temblando en la penumbra. No había nadie, pero el aire estaba helado, un aliento viscoso que se aferraba a mi piel. Caminé a la puerta, el machete temblando en mi mano, y la abrí despacio, el pasillo oscuro extendiéndose frente a mí como un abismo negro. Bajé la vista, el estómago haciéndose nudo, y las vi, huellas pequeñas, descalzas, marcadas en un rastro de tierra húmeda que no debía estar ahí. Al final del pasillo, en la penumbra, algo se movió, bajo, encorvado, quieto por un instante antes de soltar una risa baja, quebrada, que perforó la noche como una aguja helada. No grité, no corrí. Cerré la puerta con un golpe seco, el cerrojo chirriando con un lamento metálico, y me quedé sentado en la cama, rezando en voz baja, el machete temblando en mis manos. Pensé que al irme del rancho lo había dejado atrás, pero ahora sé que me encontró y que nunca me va a soltar. Isidro. La sombra que acecha con el sonido de la lluvia. Historias de terror. Me llamo Isidro.
Tengo 60 años y toda mi vida la he pasado en el campo, arando la tierra seca y cuidando lo poco que crece en un rancho perdido en las afueras de Zacatecas. No sé leer más que mi nombre, pero con estas manos curtidas he levantado maíz, frijoles y una vida sencilla que nunca pedí más. Vivo solo, pero mi vecino más cercano, don Elías, un viejo sabio con la piel arrugada como cuero viejo, siempre ha estado ahí para echarme un trago o una plática cuando el sol se hunde. Fue él quien me dio la advertencia, una de esas que suenan a cuento de borrachos, pero que se te clavan en el pecho como una espina helada. No le hables a los muertos que caminan por la vereda después de la medianoche. Me reí cuando lo dijo, sentado en un tronco junto a su parcela, el mezcal quemándome la garganta. Pero él no sonrió, solo mascó su tabaco y me miró con ojos que brillaban en la penumbra como brasas apagadas. No es broma, Isidro. No importa quién sea, no importa cómo se vea. Si alguien te habla esas horas, sigue caminando sin responder. No le creí. Pensé que eran cuentos de viejo para asustar a los chamacos, pero sus palabras se quedaron rondando en mi cabeza como un zumbido hambriento. La primera vez que lo comprobé fue una noche de noviembre, después de quedarme en el pueblo hasta tarde. Había ido a vender unas gallinas flacas y me quedé platicando con unos compas, echando tragos de mezcal, hasta que la luna se alzó alta, iluminando la vereda de terracería que corta los cerros. No era la primera vez que caminaba solo de noche. El machete al cinto, las botas crujiendo en el polvo, pero esa vez el aire estaba más frío, más denso, un aliento viscoso que se pegaba a mi piel y me apretaba el pecho. A mitad del camino, cuando el pueblo ya era un recuerdo lejano y los grillos cantaban con un lamento seco, lo vi, un hombre caminando despacio por la vereda, sus pasos pesados resonando en la tierra como un tambor torcido. No parecía raro a simple vista, un tipo normal de carne y hueso, con una camisa raída y un sombrero viejo que le tapaba la cara. Cuando me acerqué, levantó la cabeza y me miró, sus ojos brillando en la penumbra como luciérnagas hambrientas. «Buenas noches, amigo», dijo, su voz grave cortando el silencio como un machete helado. Recordé las palabras de don Elías, pero la costumbre fue más fuerte. «Buenas», respondí sin pensarlo, el corazón latiéndome en los oídos. Él sonrió leve, un gesto torcido que no alcanzó sus ojos, y siguió caminando, perdiéndose en la negrura. Me tranquilicé, sacudiendo la cabeza. Solo era un hombre, nada de qué preocuparse. Llegué al rancho, me tiré en la hamaca con el cuerpo pesado del mezcal y dormí sin pensar más en el encuentro. Pero la pesadilla empezó al día siguiente. Desperté con el canto de los gallos, el sol quemándome la cara a través de las rendijas, y salí a revisar las gallinas. Todo estaba en orden. Pero al llegar a la entrada del rancho, lo vi, huellas en el suelo, descalzas, marcadas en la tierra húmeda justo donde suelo sentarme a descansar. No eran de botas ni de huaraches, eran profundas, con los dedos abiertos como si alguien hubiera estado ahí toda la noche, respirando en la penumbra. No dije nada, no quise darle vueltas, pero esa noche, a eso de la medianoche, escuché pasos afuera. Se acercaban lentos, arrastrados, rodeando la casa con un crujido seco que perforaba el silencio. Me levanté con cautela, el machete temblando en mi mano, y me asomé por la ventana, el corazón martilleándome el pecho. Ahí estaba él, el hombre de la vereda, parado frente a mi puerta, inmóvil,
la luna iluminando su silueta alta y torcida con un resplandor enfermizo. No golpeaba, no llamaba, solo esperaba, respirando en la oscuridad con una calma grotesca. «¿Qué quieres?», murmuré, la voz quebrándose en la penumbra, pero no respondí más. Recordé a don Elías y me quedé quieto, el sudor frío goteando por mi espalda. Después de un rato, dio media vuelta y se fue, sus pasos desvaneciéndose en la negrura. Pero al amanecer, las huellas volvieron, más profundas, más marcadas, como si hubiera estado ahí horas, mirándome dormir. Pasó lo mismo la noche siguiente, y la siguiente cada vez peor. Ya no solo eran huellas. Una madrugada escuché murmullos junto a la ventana. «Buenas noches, amigo», susurró la misma voz grave, perforando la noche como una aguja helada. No me atreví a responder, no me atreví a respirar fuerte, pero al amanecer, las huellas rodeaban la casa, círculos torcidos brillando en la tierra húmeda. Y luego vi algo más. Marcas en la pared de adobe, como si unas manos huesudas hubieran presionado el barro seco con una furia desesperada. Don Elías vino a verme ese día. Me encontró pálido y con los ojos hundidos por el sueño roto. «¿Qué pasa, Isidro?», preguntó, la voz grave resonando en el patio. Le conté todo, desde el hombre en la vereda hasta las huellas y los murmullos. Él asintió, serio, mascando su tabaco con una calma que me heló la sangre. «Te llamaron y tú respondiste», dijo, los ojos brillando en la penumbra. «Ahora saben que los puedes oír». «¿Qué hago?», pregunté, el mezcal temblando en mi mano. «No les abras», advirtió, su voz cortando el aire. «No importa que escuchen, no importa quién te hable, no les abras». Asentí, el corazón latiéndome en la garganta, decidido a obedecer esta vez. Esa noche, la cosa volvió, pero ya no solo murmuraba. Golpeó la puerta, toques lentos, pausados, resonando en la madera con una paciencia voraz. Me tapé los oídos, me envolví en la cobija como un niño asustado, el cuerpo temblando bajo el peso del miedo, pero entonces escuché algo que me paralizó. «Isidro, hijo, ábreme». Era la voz de mi madre, muerta hacía 10 años, suave, temblorosa, perforando la noche como un lamento hambriento. No abrí, no respondí, las lágrimas quemándome la cara, y me quedé así hasta el amanecer, el corazón martilleándome el pecho. Cuando el sol salió, el silencio volvió, pero afuera, en la tierra húmeda, vi algo que me heló la sangre. Mi nombre, Isidro, escrito con dedos torcidos en el lodo, brillante en la penumbra como un grito mudo. Esa fue la última noche que pasé en el rancho. No agarré nada, solo mi sombrero y el machete. Me persigné con manos temblorosas y salí con el sol apenas asomando, el polvo alzándose tras mis pasos. No miré atrás. Llegué al pueblo al mediodía, directo a casa de don Elías, el corazón latiéndome en los oídos. Cuando abrió la puerta y me vio, supo todo sin que dijera una palabra. Me hizo pasar, sirviéndome un café cargado en una taza de barro que temblaba en mis manos. «Cuéntame», dijo, la voz grave cortando el silencio. Le conté desde la noche en la vereda hasta la voz de mi madre y mi nombre en la tierra. Él me miró, los ojos cansados brillando en la penumbra. «No te van a dejar en paz, muchacho».
murmuró, escupiendo al suelo. ¿Qué hago?, pregunté, el cuerpo temblando. Ya te reconoció, dijo, serio. Sabe quién eres, sabe dónde encontrarte. No importa si te vas, en cuanto vuelvas al rancho, va a estar esperándote. No pienso volver, rugí, pero él negó con la cabeza. Volverás, Isidro, o te harán volver. Esa noche me quedé en casa de un compa en el pueblo, un cuartito prestado con paredes de bloc y un catre duro. Pensé que estaría a salvo, pero me equivoqué. Desperté a medianoche, el cuerpo temblando, unos toques lentos golpeando la ventana con una calma grotesca. Isidro, hijo, ya es tarde, susurró la voz de mi madre, perforando la noche como un cuchillo helado. Me tapé los oídos, el corazón martilleándome la garganta, pero los toques seguían, más fuertes. Buenas noches, amigo, dijo otra voz, grave, la del hombre de la vereda. No sé cómo pasé esa noche sin volverme loco. Solo me acurruqué en un rincón, el sudor frío goteando por mi espalda, hasta que el sol entró por la ventana con un resplandor enfermizo. Fui a ver a don Elías otra vez, la cara pálida, los ojos hundidos por el miedo. «Tienes que terminar con esto», dijo, clavando el machete en el suelo con un golpe seco que resonó en el patio. «¿Cómo?», rugí, desesperado. «Vuelve al rancho», murmuró, serio. «No voy a volver», respondí, el cuerpo temblando. «Entonces no vas a vivir mucho más», dijo, los ojos brillando en la penumbra. No supe si era amenaza o verdad, pero su mirada me heló la sangre. Pasé días en el pueblo, sin dormir, sin comer, las noches un tormento de voces y golpes que me llamaban desde la oscuridad. Comprendí que si no iba, me arrastrarían ellos. Regresé al rancho con el sol alto, el aire denso envolviéndome como un manto viscoso. La casa estaba igual, pero el silencio pesaba como un yugo de hierro. «Aquí estoy», murmuré, la voz quebrándose en la penumbra, el machete temblando en mi mano. El viento dejó de soplar, el aire se volvió helado y los vi, primero en la sombra de la puerta, luego junto a la ventana, rostros que reconocía y otros que no, gente del pueblo, muertos hace años, mirándome con ojos vacíos. Al frente, el hombre de la vereda sonrió, torcido. «Buenas noches, amigo». Quise correr, pero mis pies no respondieron. «Ya es hora», susurró, y la oscuridad me tragó como un río hambriento. Desperté en el suelo, la boca llena de tierra, el sol hundiéndose en el horizonte con un rojo enfermo. Me puse de pie, tambaleándome, y caminé al pueblo, pero algo estaba mal. Nadie me veía, nadie me hablaba. Pasé frente a don Elías y ni me miró. En un espejo de la tiendita lo entendí. Mi reflejo no estaba. Había respondido y ahora era uno de ellos. Las noches me llaman a la vereda, esperando a que alguien me hable, y cuando un borracho responde mi buenas noches, sé que se unirá a nosotros como yo me uní a ellos. Antes de despedirnos, amigos, queremos que sean parte de esta noche eterna. Si estos relatos los dejaron con la piel erizada y el corazón latiendo en la garganta, no se vayan sin dejar su marca. Suscríbanse al canal para no perderse ni una sombra más de este terror que acecha bajo la lluvia. Tienen historias propias, algo que les haya pasado en la penumbra de un rancho, en un pueblo olvidado o en una noche sin fin. Envíennos sus experiencias, sus miedos, esos susurros que no los dejan dormir. Las leeremos y,
quién sabe, tal vez las contemos aquí, con el sonido de la lluvia golpeando el tejado como un eco hambriento. Déjennos en los comentarios desde dónde nos escuchan y qué los heló más la sangre. No se queden solos en la oscuridad. Acompáñennos en este viaje donde las sombras nunca descansan. Y así, amigos, llegamos al final de este recorrido por tierras malditas, donde el viento susurra secretos que no deberían oírse y la tierra guarda cosas que no deberían despertar. Rufino huyó de su finca, pero las sombras lo siguen. Teresa tapó el pozo, pero las huellas no se borran. Don Cipriano quemó al espantapájaros, pero aún escucha sus pasos. Miguel selló la cueva, pero su rostro quedó tallado en la piedra. Luz dejó de arar, pero los surcos la llaman. Salvador escapó de las huellas, pero la risa lo persigue. E Isidro respondió en la vereda, y ahora camina con los muertos. Estas tierras no olvidan, no perdonan. La lluvia no limpia, solo despierta lo que duerme bajo el suelo. Nos vemos en el próximo video. Si se atreven a volver, que la noche los guarde o los reclame. Hasta pronto. Y no miren atrás cuando escuchen el sonido de la lluvia.